Televidentenan, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser masha masha grandi pa nos ta ei kompartí ku bosan atrobe un ora di informashon, di entretenimiento, di kosnan interesante pa nos sa. Nos invitado awe, señor Sithree C. van Heydoorn. E ta presidente di partido MFK, kual ainda mi ta kere ku e ta un selebrashon largu, paso dor ku no tin espasio pa hasi fiesta, no tin espasio pa hasi no solamente pa tur e medidanan, pero e momento aktual ku tin tantu kos, anto mi ta kere ku e selebrashon ta keda uno mas simboliko pero mas largu. Meneer Van Heydoorn, bon nochi, bon bini. Mi ta spera ku nos ku mi pronunsiashon di e fam ta Pou tiki tiki mi ta polish e. Te ora un placer masha masha grandi y un pabien pa e 11 aña no? Correcto. 11 aña di di existencia di e partido. Si. Ke ta nifica pa boso? Bon, un feliz anochi pa bo tambe señor Gruber y tambe na bo televidentenan. Un nificacion hopi bisa sentimental. Ku un partido ku den djesun aña tòg ku a transkurí a pasa den hopi kos, pero loke si nos a demostrá ta konsistensia den resultadonan di elekshon. Durante djesun aña nos a partisipá den sinku elekshon i den e sinku elekshonnan aki semper nos tabata ta entre e tres partidonan di mas grandi na Kòrsou. Entonces esei ta mustra ku apesar di atakenan, apesar di tur loke nos a pasa den, Nos a demostrá un konsistensia hopi sólido i mi ta kere broche de oro awor aki ta e nuebe sientonan ku nos a logra diesnuebe di mart último. Dus esei ta duna nos e e kon e konvikshon pa nos sigui kana dilanti ku e organisashon polítiko aki i awor aki ku e e ku nos ta bai drenta gobièrnu ku e konvikshon tambe ku nos lo bai trese e kambionan ku pueblo lo bai ta sinti ku awor ta nan beurt di bèrdat. Ya. Tin hende ku ta forma partido, tin hende ku ta krea un organisashon, bon, mayoria mekor ku banda. Nan ta kuminsá, ora ku nan ta haña fama, nan ta kibra, nan ta nan ta split. Bosan a keda stabil. Pero, sin embargo, aunke tur loke a susedé, tur e medidanan ku tin, tur loke korte a dikta, hues a dikta, tòg mi ta tribi di hasi un un pregunta i mi ta spera ku mi no ta pone meneer Van Heydoorn den un kompromiso. Pero aunke señor Schotte no tin e mag, e no tin tur e desishonnan etcetera di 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 partisipashon den politika etcetera, ora bo ta bo ta traha un yu no, e ta bo yu e ta. Kuantu di e filosofia i kuantu di e e e e mantenshon di di e prinsipio di Schotte tin den e partido aktualmente? Bon wak, señor Schotte a laga un legado atras. Manera mi a papia hoy di nos resultatonan di elekshon, si tin algu ku ami ta konvensí di dje ku nos forsa ta hasi kampaña. Te e ta un, e ta un, komo ta bisa, e ta algu ku nos tin úniko, ku kada kampaña nos ta bin ku un modelo diferente ku nos ta aserká e pueblo i ku nos ta hañando e resultadonan ei. I den e kuater elekshonnan promé ku esun último ku ami a traha hopi hopi serka di señor Schotte, mi a siña masha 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 hopi mes di hasi kampaña. Anto awor ke den ultimo elekshon ku mi so a dirigí e kampaña, nos a usa a bisa e mesun malchi di kada bes bin ku modelonan nobo, kosnan nobo pa nos por duna un un kampaña diferente for di e otronan ku hopi bia ta keda tradishonal. Anto loke nos a siña hopi bon tambe den e área polítiko aki ku bo ta tende hopi partido polítiko despues di Elekshon ta bisa ku nan ta bai buska un komishon pa evaluá dikon kiko dikon no. Nos ta hasi e evaluashon interno, nos mes ta kritiká nos mes i nos ta hasi e kambionan ku mester trese. Konsistensia tambe nos ta mustra den sentido ku nos ta un partido ku nos no ta ataká persona, nos ta ataká riba e eshu, nos ta ataká e funshon ku bo ta okupá. Dus mi ta kere tur eseinan ta lokenan ku semper nos a siña di señor Schotte i ku a keda den nos tambe i ku nos a usa den e ultimo kampaña aki pa yega na e resultado aki. Ja. Ma mira, semper, ja, lamentablemente den politica, ayera casualmente mi tabata menciona nomber di señor Schotte den un grupo di conversacion. Pasobra, te e unico persona cu sinta riba mesun stoel ey a bisa mi un biaha cu politica ta sushi. Otro dirigentenan cu mi a puntra nan ta bisa no, politica no ta sushi, ta hende ta hacié sushi. En fin, politica tin su ups and downs y tin cosnan cu hopi biaha ta traha na fabor di un hende y tin biaha por te hasta destrui un hende, destrui un organisacion. Lamentablemente, sin bay analisa awor aki si ta politica of ta hende ta shushi, nos a pasa den un periodo, mi ta trece e pregunta pa loke meneer Sey a bisa cu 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 no ta ataca hende etcetera etcetera, a bira manera un tradicion cu e atakenan, cu e e e e cosnan cu ta sucede no ta un bon ehempel pa un comunidad. Anto awendia casi tur cos, te hasta nos manera di haci periodismo a bira agresivo. E periodista cu no ta zundra, cu no ta grita, cu no ta bati mic, no ta conta. Anto a bin, e ta, el a, el a, el a, mi ta kere el a, el a pasa caba, pero a bin manera un temporada cu tur hende mester a, no, e ora ey Pa mi por sobresalí mi tin ku bai, mi tin ku wak ken mi ta sundra, prome minister òf ken ku bin mi tin ku dun'é un sundra pa mi tambe figurá, pasobra mi mi a kai manera atras. Anto ami ta kere ku ta e kos mas destruktivo ku bo ku por tin pa un pais ta duna ehèmpel di kosnan negativo. Anto ami ta haña ku den parlamento bosnan tin algun, paso nos parlamento realmente a laga hopi di deseá den e último añanan. Bosan tin algun protocol of algun palabracion di wak con nos por sania un tiki e tono y e manera di hiba e discusionnan? Pasobra ami ta kere cu no tin cos mas dushi cu un discusion, pero un discusion sano, caminda nos ta bay pa busca solucion di un problema, aunke mi ta bay cu mi agenda, aunke mi ta bay sin of no, pero toch mi ta comporta nechi, mi ta actua diplomatico y y y mantene un posicion, pasobra hoendia tur hende ta wak. Correcto. Mi por bisa bo ku mi ta da bo rason den e forma ku bo a trese e e situashon ei dilanti. E ta un preokupashon serka nos, pero no un preokupashon ku simplemente e ta preokupá nos i nos ta keda pará einan. Al kontrario, nos ta bai duna kontenido na dje. Anto nos a kuminsá duna kontenido na dje kaba awor ku nos ta drenta parlamento. Si bo ta tin oportunidat di skucha e E speech ku nos presidente di parlamento trese a la papia nan hopi kla di union i tambe halsa nivel di nos parlamento. Den ultimo ocho añanan aki atrobe sin ke mustra dede nos mester asepta ke nivel di nos parlamento a bai te na suela. Anto den nos sosiedat tambe bo ta mira ku tin hopi enemistad den sektornan kaminda juist Si nos traha huntu, nos por sali dilanti pa Kòrsou. Ayera por ehèmpel mi ta tin un reunion ku un sentral di sindikal, anto mi a splika nan ku nos lo duna partisipashon na tur hende, pero ku e problema di mas grandi ku nos tin den e pais aki ku ta nan mes, por ehèmpel den e sektor sindikal, tin muchu odio, tin muchu rabia, tin muchu bringamentu, anto mi por duna partisipashon na tur hende. Pero si bosnan mes no uni pa e kousa, ami of nos gobièrnu por ta e gobièrnu di mas bon, pero den mesun rosea por resultá e gobièrnu di mas malu. Pero kiko ta pasa e ora ei? No ta nan, ta nos komo polítiko. Anto nos ta bai traha hopi duru pa, aunke no ta nos tarea komo gobièrnu mi ta bisa, foral mi ta kere nos tin ku uni pueblo, pero mi ta kere ora bo ta lider, Mi ta kere un gobierno mester bini pa bai trece union, pa trece paz den bo nan. Ora bo ta lidera, bo mes tin cu cana e caminda ey y y nos no por sigui cu e situacion cu nos tin den e pais aki cu cada cos cu mi no ta di acuerdo cune, sea den sindicato of den un fundacion of den whatever, mi ta sali, mi ta lanta, mi ta bai lanta otro. Pasobra a lo largo bo ta ña bo cu un body cu asina grandi cu gobiernonan tin cu bai atende cune cu bo no ta keda cla. Pero apesar djesey, Nos meta ta union, nos meta ta pa alsa e kalidat di hasi politika i nos tur den e pais aki mester realisá ku nos ta bibando den un situashon di krisis profundo, anto si nos no uni, Si nos keda kere ku nos tin ku hasi kosnan tradishonal i bou di nivel, hamas nos lo saka e pais aki for dje situashon ku e ta den i na di dos lugá ku nos por duna e bienestar ku nos tur riba e pais aki ta anhelá. Anto teinan nos komo MFK ta pará, teinan nos ta bai hasi e trabou den parlamento i teinan nos ta bai hasi e trabou den gobièrnu tambe. Manera nos akuerdo di gobernashon ta bisa, awor ta pueblo su bùrt, pero e bùrt ei nos por yega na dje a base di union i konbibensia. No tin niun otro fórmula. Ya, ya. Bosnan tin un reto sumamente grandi, pasobra e fantasma di Covid lo bai keda serka nos pa un tempu largu. De hecho, nan a bisa el a bin pa keda. Sin embargo, mi tin fe ku e ta bai tiki tiki, e ta bai mengua i ta nos komportashon por logra ku nos ta minimalis'é, ku el a ku e por kuminsá bira algu normal pa biba kuné, manera hopi malesa, meskos ku tempu ku aids a yega hende a pensa ku mundu a kaba, ata awendia praktikamente niun hende ta papia di dje, aunke e ta ei sí, pero nos a siña biba kuné i traha pa minimalis'é. Pero aparte di e asuntu di Covid, mi tin impreshon, señor Van Hendel, ku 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 hopi hende a ku a vota pa MFK tabata un fenomeno ku mi ta kompar'é por ehèmpel ku e situashon di Venezuela, e parti di elekshon ku ami semper a duna hopi rèspèt na e grupo grandi di votadónan ku no ta pertenesé na niun partido. Mi sa ku MFK ta un partido hopi grandi, meskos ku otro partidonan grandi, pero ku a pèrdè membresia òf simpatisantenan pa motibu di nan gestion di gobièrnu òf pa eke situashon. Partidonan ta ku te hasta a disparsé, pero den e kaso di MFK, aparte ku kisas su membresia a krese, hopi hende a buta su esperansa di futuro riba bosnan. Ora ku Partido Nashonal tambe e resultado di e pre-elekshon a krea manera un un espektativa, kisas hopi hende ku tampoko tabata nashonalista òf nashonalistanan bieu ku tabata den pausa a bolbe bisa ata ami tin un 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 opshon aki pasobra nos no ta gusta pusta pa un perdedó, nos ke pusta pa un ganadó. Pero e realidat ta ku nos ta mirando kon e situashon di e pais kada bia ta bai patras, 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 patras i hopi hende segun mi a bisa wèl ami ta bai duna konfiansa na e hendenan aki lokual ta pone bosan ku un reto ku bosan tin ku hasi un gobièrnu eksitoso. E parti di refineria, e parti di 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 e situashon ku Hulanda ku nos tin e koho, e plan B, tur eseinan ta kosnan ku tin e hendenan man'é den espera di kiko ta bai sosodé. E parti refineria, por ehèmpel, mi ta tin un programa resientemente ku señor De Lanoy i mi a puntr'el, e ta papia masha kon ta bisa positivo, optimista, pero nos tin un talon di Aquiles, pa mi usa un palabra na spañó, un frase na spañó, Ku ta e asunto di e permit di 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 bendito claim ku tin den korte ku si bo ta bai mi ta mi ta hür un kos e kabo pero si mi no puse anto esei ta mi ta kere ta un dje grandisimo problemanan ku tin kon bosnan na e momentonan aki pasobra ta kosnan ku ta eksigi un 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 solushon den un termino pa mi no bisa kortiku a lo menos mediano plaso pasobra no tin hopi tempu mas laga nos kuminsá ku e parti di Hulanda i e bendito karta i i bosnan ta tin un konferensia sumamente interesante ayera, pero tòg no a sali un solushon ku e plan B i e karta di Knops. Kiko ta bai susedé? Bon, nos ta bai sigui na mesa di negosiashon, nos ta bai sigui papia. Nos no ta gobièrnu na e momentunan aki, dus nos no por tuma desishon. Nos ta lamentá profundamente e echo ku e karta ei a lèk. Den e promé kòmbersashon ku ta tin ku señor Knops, anto mi ta mi ta sinsero na bisa ku mi mes no ta partisipando den e kòmbersashon ei, debí ku a tin asina tantu kos ku mester pasa, anto mi por repartí mi mes den asina tantu pida, pero mi koleganan ku ta partisipando ei den asina nan sali nan ta informá mi, anto un dje promé. Ora nos a bai e promé promé kòmbersashon, nos a bai ku un karta den man pa señor Knops. Anto señor Knops su petishon na nos tabata ta Pa no hasi e karta ei públiko, pa no manda prensa, pasobra si nos dos tin ku bai kuminsá kontestá pregunta den prensa ku eseinan. I nos a mantené nos mes na esei te ku awor aki. Nos ta lamentá ku e karta ei a wòrdu di lèk. Nos no sa ta ken, pero echo ta ku no por ninga ku e karta a wòrdu di lèk. Anto ke krea pániko den e pueblo promé ya promé ku nos sinta. Anto bo ta mira den e maneho awor aki tambe dje gobièrnu aki, nos ta tin un palabrashon ku di e 26 próksimo nos ta sinta ku e tim di e gobièrnu aki ku ta traha riba koho. Bo ta mira un dia promé ku e karta lèk, ya nan ke hala e reunion pa ayera segun mi ku tabata 19. Dus bo ta mira ku tin sierto kosnan ta tumando lugá ku bo ta bisa nan ta drenta den otro. Dus bo ta hala e reunion dilanti, e karta ta sali, e ta lèk. Dus, anto mi mensahe kada bes na e gobièrnu aki ta ku bosan no ta hasiendo MFK daño, bosan no ta hasiendo Partido Nashonal daño. Bosan ta hasiendo daño na henter un pueblo. Sea nos ta den demokrasia òf nos demokrasia ta un proseso kosmétiko ku no ta di bèrdat. Paso. Ora bo bai elekshon na 2016 i 2017 ku bo san dos partido ku ta gobernando awor ke gana, nos a respetá esei. Nos no a buta pia pa bosan. Dus awor aki tambe no respetá nos, pero respetá e deseo ku pueblo a manifestá 19 di mart último. Hala atras i bo tambe mustra Knops ku tende e pueblo aki a rechasá bo plan. Anto ami tin un responsabilidat, aunke mi no ta ganadó, pero mi tin un responsabilidat ku mi pueblo, paso aki 4 aña mi tin ku bai un elekshon bèk. Anto mi ke mustra mi pueblo ku mi no ta e tipo di organisashon polítiko ku nan a katalogá mi awor aki 19 di mart. Paso si bo tabata ta un otro tipo, lo bo tambe por ta lo tabata e ganador 19 di mart. Anto ami ta den elekshonnan, señor Gruber, tin algu mas bunita mes e pueblo ku e último añanan aki. Ku tin un grupo ku ta desidiendo resultado di elekshon. Anto e grupo ei nan no ta mará na MFK. Nan no ta mará na Partido PAR, nan no ta mará na Partido MAN, nan a duna Partido Pais tambe viktoria den su tempu. Anto ami ta esei algu mas bunita den un elekshon. Pasobra ami a bin di un kultura di mucha for di kas ku ta Partido Nashonal tur hende mester ta den e kas aki di mi wela ku mi abuelo. Anto esei bo no ta mira mas. Anto kiko esei ta bisa mi? Ku nos tin un pueblo ku ta mas krítiko, nos tin un pueblo ku ta analisá promé ku e bai vota. Anto ta p'esei mi ta bisa awor ku nos ta trata na hasi kosnan diferente. Nos tarea no ta pa un maneho ku nos ta pensa ta esun di mas mihó. Nos tarea ta di tradusí e nesesidat di e pueblo aki den un maneho. Anto esei ta loke nos no a mira den 8 añanan ku a pasa aki. E partido nan a gana elekshon, pero nan a hiba nan maneho, nan a laga nan mes ser influensiá dor di Hulanda, no. E pueblo a duna nos un mandato ku e pueblo tin un nesesidat. Anto e nesesidat ei nos ta bai tradusí den maneho pa nos por duna e pueblo e loke e a duna nos komo mandato. Ja. Tin un kos ku kampaña ta algu ku nos tur mester a siña for di hopi tempu pasá, paso nos tur sa ku kampaña ta un kos, gobièrnu ta otro. Den kampaña ami no ta esun ku ta bai bisa ku partidonan ta gaña, pero tin bia tin kosnan ku ta ser manipulá, paso ami tin ku buska atenshon pa mi haña voto. Einan nos mester ta krítiko, einan nos mester ta kauteloso. Pasobra, inkluso, mi ta bis'é ku masha rèspèt, na promé lugá, paso mi ta respetá tur hende, su estrategianan i su manera di pensa, i na di dos lugá, paso ta un persona ku ya no ta mas ku nos. Pero ami tin ku bisa si, ku semper mi ta kòrda riba e ponensia di difunto señor Wills, ora ku e tabata papia di independensia. El a mira ku tin un gap einan pa kore un kampaña, aunke tabata su filosofia kontra Hulanda, loke era, pero e tabata sa ku e kos ei no ta fásil. Pero el a bisa, esaki tabata mi kampaña, el a kore un kampaña pa independensia, i tabata papia independensia, mané, siguiente dia di elekshon, nos a bai kambia pasaporte, hasi tur kos den 48 ora. Logá, despues ku nan a gana elekshon, e promé entrevista ku nan a hasi, señor Wills a bisa, "No, no, pero warda un ratu, warda un ratu, kos aki no, e n' ta bai asina, asina tampoko." Korekto. Nos tur tabata sa ku e no ta bai asina asina, pero el a kore un kampaña basá riba un argumento. Meskos ku ta tin un señor Faneyte ku a kore un kampaña ku resientemente nos a kòmbersá kuné tambe, basá riba su pensamentu ku tampoko no ta bai asina asina. Awor, na e momentonan aki nos a tende un kampaña ku a bisa ku nos no ta bai akseptá Coho, por ehempel, ku tabata un un di e partidonan ku a bisa ku bosan no ta bai akseptá Coho pasobra e ta bai kontra diferente kos. No tabata mas mihó, señor Sei, si bosan kisá lo a bisa pasado ta pasado, futuro ta konta, pero tòg, pasobra e problema ta ku awo tin un insertidumbre atrobe, sin ku ni sikiera gobièrnu a sinta, kaminda tin hende ku ta pensando basá riba ekspreshonnan di otro hende ku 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 no tin otro un alternativa sino bai negoshá ku Coho. Anto hende ta bisa anto pakiko nan a bisa ku nan no ta bai aseptá Coho redondamente i de hasta señor Cooper a papia di su plan B, anto awo kasi sigur mester bai renegoshá. Siendo ku ta tin e opshon di bisa boso kiko, laga e momento yega i nos ta bai Papia ku nan wak unda nos por yega, pasobra mi ta kere ku tòg Hulanda tampoko, si nos ta bai den un bon posishon di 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 kombersá, mi no ta kere ku Hulanda ta bai ta dje radikal ei tampoko di bisa no, si no afo no, ami ta kere anto mi no sa. Pero si tin un bon plan di komunikashon i di diskushon mi ta kere ok, ban ahusta aki, ban ahusta aya, pasobra ta e mihó partner ku nos por haña di negoshi ta Hulanda. Basta ku nan ta respetá. Einan nos tin ku pone nan den nan lugá. Shonnan, te aki bo por yega, pasobra akinan ta mi liña. Sí. Wak, nan mi hasi un korekshon chikitu. Nos no a bisa ku nos no ta aseptá koho. Nos a bisa ku nos ke Renegoshá. renegoshá koho. Korekto. Bo, Oké? sorry, bo tin Sí. rason. Sí, Anto, sí, kiko sí. ta renegoshá? Renegoshá ta nifiká ku si tin un akuerdo òf algu riba papel, anto mi ta bai saka esunnan ku segun ami no ta bon, anto nos ta bai papia riba eseinan. Dus laga nos bisa hopi bo bai renegoshá pa 60, 70% e dokumento ta keda meskos. Un 40% bo ta bai kambia. Anto un dje Kisas kosnan. Manera pasa ku Che? Korekto. Pero un tiki mas profundo si. Pero un dje kosnan ku nos no por aseptá ta ku tres hulandes tin ku bai sinta te na Hulanda, anto práktikamente ta nan ta manehá e pais aki. Na 2010 ora nos a drenta e e era nobo ku Hulanda, ku un relashon direkto ku Hulanda, tabata Hulanda su su idea pa nos a bin ku un CFT ku lo mester kontrolá nos finansasan pa nos den futuro, dus for 2010 bin ariba, nos tin presupuestonan den balansa, nos maneho finansiero ta muchu mas mihó ku tur eseinan. Frakaso. Esei a resultá den un frakaso. Anto, pa mi bo ta e simpel pa televidentenan komprondé, señor Gruber tin su programa Bon Nochi Kòrsou. Tele Curaçao ta bisa señor Gruber, mi ta buta señor Sey pa vigilá kalidat di bo programa, bo grabashonnan, komo ta pasa bo propagandanan, keseinan. Anto kada bes di nobo nos ta mira ku e kalidat di e programa di señor Gruber ta bai abou. Anto Tele Curaçao ta bin despues un aña atrobe sek señor Gruber, bo sa señor Gruber no, bo bo no ta bayendo bon, señor Sey ta keda pero banda di señor Sey nos ta buta tres persona mas ku ta bai kontrolá bo bo kalidat ku tur eseinan. Dus kiko ta pasando einan? Mi ta purbando kada be un kos pa mi wak ku ta bai bon. Pero komo Hulanda mi no ta aseptá ku mi tambe ta kulpabel. Anto awor aki mi no ta vrijwaar meneer ta bisa Hulandos, mi no ta libra yun polítiko dje situashon ku nos ta den, pero no ta polítikonan di Kòrsou su falta so den e situashon ku nos ta den. Pasobra abo a buta un persona pa kontrolá ku yama CFT i tòg nos ta den e posishon ku nos ta awe. Anto awor kiko bo ke bai hasi? Bo ke bai usa nos komo konènchinan di prueba. Awor, ah no, ma, ma, ma faya ku CFT, mi no ta bisa ku ta mi fayo, mi ta keda mustra dede ku ta bosnan. Anto ban di CFT awor mi ta bai purba ku koho ku tres hulandes. No way. No way. Anto mas leu ainda si bo mira e kantidat di sèn ku nan ke bai hinka na Kòrsou durante shete aña ku e koho ei, nos lo bai mas atras. Ku nos ta bai dilanti ku esei kaba ya nos por mir'el. Pasobra ora bo hasi un kalkulashon simpel, bo ta bai yega ku ta shete mion florin, euro, ta bai invertí pa aña den Kòrsou. E kos ei ta un drùpel di awa riba un plachi di heru kayente. E no ta bai yuda nos ku nèt, nèt nada. Anto ta e e e kosnan simpel ei ta buta ku nos ta bisa ku nos no por aseptá e koho den e forma ku e ta aki. Tin hende ta tuma señor Cooper na malu ora e bisa e palabra na hulandes kruimel, kruimel ta wiri wiri, nos ta bai haña, pero esei ta un echo señor Gruber, e ta un echo ku e shete miyon euro ei pa aña nos no ta bai progresá den e pais aki. Anto pa nos tuma esei ta miyon nos sakrifiká, ta miyon nos pasa shete aña malu i despues buska shete aña di di bonansa ku nos bai aseptá esei, anto banda di esei nos ta pèrdè parti di nos outoridat tambe komo pais. Anto hopi hende ta puntra si bo por kome di dignidat, si bo por kome di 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 tur e lokenan ku nan ta kita fe nos, si no bo no por kome pe nan. Pero bo mester ta un un polítiko i un pais si ku ta eksigí rèspèt pa bo Dignidat, derechinan. dignidat, Korekto. dignidat. Mi ta kompletamente di akuerdo. Mi ta completamente di acuerdo pasobra tin biaha mi ta bay usa un expresion cu e no ta nechi pero ta un realidad masha grandi cu nos ta usa e hopi na Venezuela na spañol cu ta bisa la necesidad tiene cara de perro pero lamentablemente no ta tur ora bo tin cu acepta aunke la necesidad tenga cara de perro. Mi sa cu tin biaha hende pa necesidad ta acepta cierto cos. Mi sa, en berdad, si no tabata pa Hulanda, mi no sa unda nos tabata awor aki, pa e vacuna, pa loke nan a duna, etcetera, etcetera. Pero, esey no ke men cu awor nos ta perde tur e lucha cu nos a bin ta haci, for di e luchanan grandi te e luchanan di mas chikito, di cada reunion, di cada conversacion, pa cada step cu nos a bay. Anto. Mi ta kere ku ka ainan ta e punto ku mi kier a bisa, nos tin sufisiente madures i nos tin sufisiente kapasidat den nos profesionalnan, tantu ambtenarnan komo polítiko komo privá, ku por hiba un kombersashon i shona laga nos sinti e kos aki no ta bai. Bosan mes mester komprondé ku e no ta bai i e mester tin otro un vuelta. Ami, ami ta kere hopi den e kombersashon personal, den ban sinta, ok, awor aki tin tur e problemanan di biahamentu, e ku te asta e reunionnan virtual ei tin biaha mi no ta kere den dje, mi e no tin e sintimentu di ora den e coffee break bo ta bisa e hombre, bo sa brother, e ku aki no por. Anto nos tin ku buska un manera si di konvertí tur e konfliktonan aki den situashonnan kaminda nos por kana huntu pasobra nos ta parti di un reino. Esei ta mi opinion, pero casualmente ta e gobernantenan nobo ta bai dicidi kico ta bai sucede y nos tin e speransa pasobra nos no ta mirando otro un salida. Awo e salida ta e plan B di señor Cooper, supuestamente. No, e plan B no ta di señor Cooper, e plan B ta di e Bon, ke coalicion ke nobo. anuncia, ku anuncia ku señor Cooper ta e vocero. Sí. Wak, en berdad nos tin opcionnan. Nos tin opcionnan cu nos a, a, como ta bisa? Nos a. Analisa. Analisa. Dus nan t'ey, no ta prudente ni no ta na lugar awor aki pa ya nos anuncia e, e opcionnan ey. Dicon? Pasobra manera nos a bin ta bisa, nos ke renegocia coho, pero nos no ke un relacion di conflicto cu Hulanda. Hopi hende semper a pensa MFK no ta kontra Hulanda, no, no ta, no ta bèrdat. Nos ke un relashon di rèspèt. Anto nos ta bai trata te na último momento promé ku nos bisa okey nos ta bai ehekutá e plannan ku nos tin den mente pa tòg nos yega na sèn. Nos ta bai purba te na último momento pa keda na mesa i yega na un akuerdo ku Hulanda. E plannan naturalmente e ta bai trese sakrifisio, e ta bai trese kambionan, anto por ta ta mas mion si nos por yega promé na un akuerdo ku Hulanda, anto si di bèrdat nos no ta yega, anto mi ta kere, ami si ta kere nos ta bai yega, pasobra si bo mira loke a bin dilanti den Eerste ku Tweede Kamer algun siman pasá òf luna pasá, ku nan ta boga esta nan aseptá un moshon ku mester drecha e relashon entre di Hulanda i e paisnan aki. I señor Knops, mi ta kere, ta gewoon un persona intransigente, un persona ku su deseo ta su deseo. Anto mi ta kere mester bai yega kaminda ku na Hulanda tambe, mi ta kere, un bes aki e Eerste ku Tweede Kamer ei no hal'é na su orea. E karta, e manera ku e ta formulá pa señor Knops, lòs for di tur e menasanan ku e ta buta den, e loke ta duna ami un tristesa profundo ta ku no ta duna rèspèt na nos demokrasia. No ta duna rèspèt ku pueblo a papia 19 di mart último i a duna un mandato, anto abo komo un persona úniko den mundu ta bin disidí ku e loke pueblo ekspresá bo tin ku but'é un banda. Dikon bo no ta buta resultado di elekshon na Hulanda un banda? Dikon bo no ta hasi esei? Ok, anto e ta un falta di respet profundo, pero hopi profundo pa nos demokrasia i pa nos sistema elektoral tambe. Bo ta komprende? Anto ami bo e por skibi tur koke por skibi ku nos mester paga tur debe bek eseinan, eseinan pa mi ta di menos, eseinan no ta hansha mi, eseinan no ta duna mi miedu ni nada. E doló profundo ku ami tin ta ku bo ke kohe nos sistema demokratiko bo ten un banda anto pa imponé bo deseonan. Anto esei komo pais, komo ser humano nos no mester asept'é. Ya, ya, ya. En bèrdat i riba dje nos tin tambe e desishon di Raad van State tambe ku a duna atrobe un benefisio di duda, laga nos yam'el asina, na henter e manera kon Kòrsou ta tresiendo su posishon padilanti. Benefisio di duda mi ke men den e sentido ku no nesesariamente Meneer Knops tin rason tur ora. E por ta representante di e Konseho di Minister, e por ta e minister enkargá ku relashonnan di Reino, pero e kos ei no nesesariamente mester bai manera e ta bisa. Awo e negosiashon ta konta. Mi ta kere ku den ekipo di negosiashon ta e futuro di loke nos por haña i di e manera kon e relashonnan mester bai. Pasobra hopi minister a faya tambe, no ke men no no ta no ta promé ku ta pega barku. Esei nos no ta ning'é ku ta tin kosnan ku na e pais aki Kòrsou nos mester hasi mió. Klaro ku nos ta asept'é i ta p'esei tambe nos ta bisa ku si nos ke e kòntròl, pero no e kòntròl den e forma ku señor Knops a bin kuné. I ta p'esei nos ta tres dilanti ku laga IMF hasi e kòntròl ei. Oke, IMF por ehèmpel, mi ta na bo un ehèmpel. Señor Knops a bisa ku mester kita 12% i mei for di tur empleado na Kòrsou. Oke, bo ta ku e kompanianan di gobièrnu ku tambe lo mester bai kita 12.5% ei, pero ta kompanianan ku tur aña ta hasi ganashi. Dus ki balor agregá e tin ora bo eksigí ku tur hende mester kit'el? Anto e e e entidat ku ta den problema ta gobièrnu di Kòrsou. Awor si bo e si laga nos bisa un dje kompania e kita e ta un besparing pa nan, nan ta spar 1 mion florin, laga nos bisa ku e 12.5% ei. Pero si no ta bin pa pa pais Kòrsou no, ki balor agregá un medida asina tin? Pasobra al final ta Kòrsou, gobièrnu mester dje sèn ei. O si bo ta kit'é, por ehèmpel, nos kue un CPA, anto e ta keda den CPA, ki balor agregá e medida ei tin? Anto asina e tambe ta bin ku kosnan sin pensa nan dor, ke men di sin pensa ki konsekuensianan tin, ki efektonan ta hasi, ke men di e tambe ta botando kosnan riba papel ku fecha wor aki bo ta mira ku nan no ta bai duna e resultado ku e ta pretendé. Ya, ya. No lubidá ku su filosofia militar tambe kisas tin un manera di pensa, no, ku ta outoritario. T'ami ta disidí paso t'ami ta e minister i bosonan tin ku tende di mi. Mi no por, mi no sa kuantu aña su karera polítiko ta, pero bo ta bo ta mira ku e no tin e man robes ku tin bia un polítiko mester tin pa por logra e areglo, e akuerdonan di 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 manehá un situashon, pasobra e situashon ta difísil, e ta mishi ku derechonan humano, e ta mishi ku un kantidat di kos. Ata Raad van Advies a bisa, Raad van State a bisa ku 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 tin yen kos ku no ta bon. Anto ke men ta p'esei mi a bisa hopi minister den pasado na Hulanda a faya, a kometé vupa manera nan ta bisa i i i i kisas nos ta dilanti di algu ku e futuro por disidí ku no ta bai asina, pero e palabra renegosiashon mi ta kere ta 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 vital. I einan nos tin ku sigui. Ku permiso di nos invitado, nos ta kombersando ku señor Sitri C. van Heydoorn. E ta presidente di partido MFK i manera nos a bisa na inisio ke tur bai nan ta selebrando djes un aña di su fundashon. I nos ta papiando un tiki di e kompromiso ku nan ta asumiendo poko poko ya nan a tuma partisipashon di nan nuebe stulnan den parlamento I poko poko nan tin ku tuma over e gobièrnu di nos pais. Nos a kumpli ku algun anunsio i djis nos a bèk. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Si bo tin ku traha bo kas, si bo ta remodelá bo kas òf si bo ta traha den bou, bo tin ku bishita nos. Aba 777 Helming Magno Wiels Boulevard, den na e salida di Amerikaweg, einan nos ta. Nos tin e betonmolen pa bo, nos tin pego, nos tin mosaico, nos tin un cantidad inmenso di porcelanato di modelnan masha bunita mes. Parce parket, pero ta porcelanato. Nos tin terracota y nos tin nos propio diseño di klenku ideal pa cada area di bo cas. Rondó di bo pool, paden di bo curá, den bo hardin, nos tin un model pa bo. Nos ta hib'el te den bo porta di cas y nos ta duna bo e Prijs ideal paso no tin miho. Aba 777. Awa ta e elemento mas puru y bentahoso cu tin, pero bo por hisa su beneficio mas tanto ainda cu Wonder Water, un machine cu ta haci awa alcalino hisa su pH y purifique, generando un cantidad di bentaha. E ta mehora e proceso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifica bo sistema inmunologico, salud di bo wesonan, bo kurason i bo kurpa en general. Bo mester ta sigur ku bo awa ta puru i saludabel, pero ademas bo por hisa su benefisio ku Wonder Water. Wonder Water, awa dushi i puro pa bo benefisio i di bo famia. Señoran y corda cu nos ta yega na bosnan danki na Aba 777, un lugar ideal pa bo haña tur loke bo tin mester pa loke ta trata cobertura di e vloer di bo cas. Ora cu bo ta traha bo vloer, nos tin pa bo porcelanato, nos tin ceramica, nos tin mosaico, nos tin terracota, nos tin pego, nos tin un surtido masha grandi mes. Na e miho preis nos ta distribuí eksklusivo pasobra nos ta importador i pa loke ta trata klenku p'e parti pafó di bo kas, nos mes ta traha nan den diseñonan eksklusivo i masha bunita mes. Aba 777, aya na Helmings Magno Wiels Boulevard, nèt na Punti Hanchi pa drenta Amerikaweg. Einan nos ta. I na Boneiru tambe na Kaya Industria, aba 777. Na nòmber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku ta duna bo servisio ku profesionalismo i rèspèt, nos ta pone na bo disposishon nos drive-thru kaminda bo por despedí di bo ser kerí di un manera práktiko, fásil, safe i ku rèspèt pa e famia, pa e difunto su memoria i pa e bishitantenan, pasobra ta un servisio úniko di Agencia Funeraria El Señorial. Na nòmber tambe di Lab de Met, teniendo semper komo moto, komo komo prinsipio, komo komo nòrt, nos tin semper e palabra konfiabilidat. Pasobra den e laboratorio Tur kos ta kuminsá den e kadena di kuido. Einan bo ta haña e resultado di e situashon pa e dòkter por diseñá un diagnóstiko i un tratamentu i asina tambe pa bo sa presis unda bo ta pará i ta p'esei bo mester di resultadonan ku konfiabilidat. Pa loke ta trata Covid diesnuebe nos ta atendé tur e tèstnan di Covid diesnuebe den forma rápido i te na bo porta di kas si esei ta nesesario pasobra nos tin un flota ku ta koriendo rònt Kòrsou dunando bo servisio efisiente i rápido. Labdemed, Laboratorio de Médicos i na nòmber di Wonder Water, un mashin ku ta purifiká bo awa, e ta kambia su pH, e ta hasiel mas puro pero e ta hasiel alkalino. To kòrda ku un awa alkalino ta influensiá bo metabolismo i por lo tanto bo resistensia kontra di Covid diesnuebe. Bahamento di peso ta un mester i e mashin aki ta yuda bo inmensamente, pero ademas nos tin un grupo riba e rednan sosial pa asina fomentá e bahamento di peso di un manera profesional ku un guia. Tuma kontakto ku nos, yama nos na Wonder Water i tuma parti den e grupo aki masha dushi mes pa asina bo baha di peso i yuda tambe den e prevenshon den e kòrda ku prevenshon ta bo desishon den bo estado di salú. I na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket kaminda preisnan, kaminda freskura, kaminda variedat ta na promé lugá, pero e kos ku nos ta rekomendá bo pa bo disfrutá di Bon Bini ta su servisio. Servisio ideal, servisio te den momento ku ku bo ta drenta, te den momento ku bo ta sali, bo ta sali kontento, ku un smile, pasobra bo ta kumpra na Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo kas. Nos ta warda bo, sigur sigur. Shona, nos a bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou i nos ta invitá bo pa kompartí ku nos e siguiente sekshon di nos kombersashon ku señor Van Heydoorn. Nos ta papiando di e reto ku MFK tin pa asumí e kontrol di un pais ku realmente tin situashonnan difísil ku mester di solushon inmediato. E situacion social, e situacion di covid, etcetera, etcetera. Tin papia cu pa final, tin hende bisa di mei, cu pa final di juni nos no tin liquidez pa cumpli. Kico ainda bosan no ta den gobierno, pero mi ta supone cu ya pa e fecha ey e batata cayente ta acerca bosan. Ki, ki, ki preparacion bosan tin pa, pa, pa maneha e pida ey? Bo wak di informashonnan ku nos ta manehá, paso eseinan ke kosnan ku nan ke krea pániko kuné. Informashonnan ku nos ta manehá, por ehèmpel, ku salario di empleadonan públiko semper tin sèn pa kubri esei. Anto esei ta hopi importante, por ta na bo proveedornan lo bo tin ku bai mishi un tiki pa e ku e situashon finansiero. Anto manera mi a bisa, nos tin diferente scenarionan cu nos tin cu nos por implementa mesora pa nos por genera tog e fondonan kisas no na e altura cu nos ta desea, pero mi ta kere cu muri nos no ta bay muri di hamber, nos no ta bay cay den un colapse tampoco. Nos ta hibando kòmbersashonnan ku hopi stakeholders i mi por bisa bo loke ta bunita ta ku nos ta hañando di tur sektor personanan ku ke yuda, personanan ku ke pensa, ku ta bin ku plannan. Ayer manera mi a bisa nos a tene un reunion ku un sentral sindikal, nan a bisa nos pa e parti di koho aki nos ta para shen por shento boso atras. Anto esei ta duna nos e e konfiansa, esei ta duna nos e empuhe ku nos ta sigui bai, mi no ta gaña bo, nos ta sinta hopi, nos no tin miedu, nos no ta tin temor, henter e situashon ke no ta spantando nos, anto trankilidat hopi bia ta hiba bo na solushon. Anto te nan nos ta pará, pueblo por keda trankil, nos ta trahando hopi duru, aunke nos no ta den gobièrnu ainda, pa pa refineria por habri bèk. Pa nos nan firma otro siman mes, no ta importa nos ku ta bou dje gobièrnu aki, ku sete gobièrnu aki a mester haña e krédito pa e refineria habri, esei no ta pa nos no ta importante, importante ta pa e habri, e kuminsá generá kuponan di trabou, e kuminsá sostené nos ekonomia. Nos ta trahando tambe hopi hopi duru pa den un término hopi korto Pueblo di Kòrsou por sinti un alivio riba prijs di produktonan petrolero. I tambe esei naturalmente ta bai redundá den rebaho di preis di awa ku koriente tambe ku ta un peso, pero gasolin tambe ku ta hopi importante. Mi ta garantisá bo ku ora nos drenta promé ku fin di yüli òf pa fin di yüli laga nos bisa, ya bo ta bai kuminsá mira e rebahonan aki ku tin ku bai bisa tin su konsekuensia no solamente den preis di awa ku koriente i gasolin manera mi a bisa awor pero tambe e mester bai tin den preisnan di produktonan di promé nesesidat pasobra loke ta un bèrdat ta ku ora gasolin subi tur preis ta subi dus awor nos tin ku bai traha tambe pa preisnan kuminsá baha bèk i mi ta bisa bo den ménos ku un aña di tempu lo bo ta bai mira ainda un rebaho hopi mas supstansial den tur e E komponentenan ku nos ta buta den preisnan di produkto petrolero ku ta buta ku e preisnan di produkto petrolero ta asina haltu na Kòrsou. Si mi no ta kiboká nos ta kumpra pa 92 sèn i nos ta bende pa kasi dos piko na final. Dus nos ta bai baha supstansialmente den eseinan pasobra mi ta nos ta kere ku einanan ta un kaminda ku lo bai yuda trese hopi bienestar bèk. Den diferente entrevista hopi tempu pasá semper tabata ser bisá ku ya semper tabata bisa ku isla no ta yuda ku nos por haña preis mas barata ku dikon nos no tin un preis di gasolin mas ekonómiko si nos mes ta traha kinan anto e kontesta semper tabata ta ku nos ta traha ku preisnan internashonal ku nos no por varia preisnan di OPEP preisnan etcetera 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 tur e konvenionan ku ta ser realisá. Hopi tempu a pasa. Honestamente mi no a sigui, mi no a hasi niun investigashon. Ta awor aki e kos a bini den mi kabes ku no ta un momento kisas pa nos evaluá si una bes ku nos, pasobra mi sa si e akuerdonan ainda nan ta vigente, pero ku a yega un momento kisas ku nos por probechá di e bendishon di tin un refineria den nos propio suela ku por surti Preisnan realmente econom, si bo ta baha dos cen laga e coma netao, pero cu en berdad nos por haña preisnan mas conveniente? Wak, dos cos, naturalmente e preis internacional cu bo ta cumpra nos no por influencia. Anto den e siman aki den algun combersacion cu nos ta tin un ex politico cu tabata ta tambe mandatario a bisa algu cu mañe masha sensato. El a bisa ora nan a papia cu Venezuela cu Hugo Chavez, defunto Hugo Chavez pa un prijs preferencial, anto al a bisa e prijs cu mi ta duna bosan ta hopi abou caba. Bosan problema ta tur e recargonan cu bosnan ta putando riba e prijs. Anto e tin rason. Anto ta esey mi a papia awor ey cu nos ta bay traha riba dje pa pa bana. Pero kiko nos a hasi tambe? Anto no mas ku ayer atrobe, nos ta pushando hopi duru pa den e negosiashonnan ku e opshon ku ta bai operá e refineria awor aki, nos haña un preis preferensial pa produktonan petrolero. Anto tur kos ta mustra ku nos ta bai logra esei na momento ku firma e kontrakt ku e kompania ku yama Cork, ku Kòrsou ta bai haña un preis preferensial pa su produktonan petrolero. Dus nos a den diferente kòmbersashon tres dje dilanti, nos a duna esei tambe bon kla na RDK señor De La Noy ku e mester ta parti di su negosiashon. Anto ora nos papia ku Kòrk tambe nos ta mustr'el e hopi kla ku nos ke, nos ta bai pone e refineria na bosan disposishon ku kisas términonan ku ta den bosan kumbinensia, pero e pueblo mester sinti tambe ku bosan ta duna nan algu bèk. Dus mi tin e konfiansa ku na momento ku firma tambe nos ta bai haña atrobe un rebaho mas den e preis di produktonan petrolero. Ya, ya. Nos tin un situashon ku ta hopi lamentabel i ta algu ku mi a bin ta remarká for di hopi aña pasá. Promé ku e konflikto, promé ku e krísis, promé ku frontera, promé ku tur kos, semper mi tabata bisa ku di un tempu, di un tempu bin ariba e relashon ku Venezuela ta manera ora bo tin un, bo sa, un boto kanti awa den laman, ora bo ta bai ku e muchanan, ku e boto ta lòs i e ta kuminsá bai. Anto kada bia e ta bai mas leu i mas leu e ta bai ta mas difísil pa bo rekuper'é. Asina m'a pone e prome biaha hopi e segun mi den e programa di mainta ya e e e prome biaha ku m'a papia di e kos aki m'a kuminsa sinti ku e relashon ku Venezuela a kuminsa manera bai. Mi tin ku rekonosé Ku nos ta tin tambe representantenan di Venezuela ku kisas no tabata e miho eskoho den diferente temporada pa mantene bibu e vlam di amistad, di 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 relashon, etcetera, etcetera. Posteriormente a bin radikalisashon di sierto situashonnan sosiopolitiko ku tambe a krea mas i mas i mas problema. A bin e asunto di refineria ku PDVSA, a bin e asunto di e sankshonnan, a bin. Pero nos ta keda bisa tur dia ku nos mas ku bisiña nos ta ruman. Awo e relashon entre rumannan nos tin ku di banda i banda nos tin ku buska un manera di di yega na un solushon. Anto kada bia ku mi ta papia ku e banda djaki ta bisa si pero tin tal i tal i tal i tal kos. Anto mi ta papia ku e si pero tin tal i tal i tal kos. Pero nunka a bisa manera e rumannan ta bisa bo sa kiko ban dal un dominó otro siman na kas di nos tata pa nos sinta i nos ta bolbe uni si nos ta ruman. Anto e relashon mi ta mira ku e ta sigui bai ta sigui bai i nos no ta hasiendo nada. Awo un biaha mi a bisa señor Schotte sinta einan lo bisa señor Schotte mi ta komprondé ku ku nos no por hasi masha pasobra Hulanda tin e relashonnan el a lanta. Ke a bisa bo? Nos por, nos por. Paso, bo ta kòrda ku mi a bai Venezuela pa tal i tal i tal i tal i tal. Anto el a bisa mi, mi sa ku tin sierto kos ku nos no por mishi, paso esei ta for di dies dies dies, e ta firmá ku ta korespondé na Hulanda. Pero tin otro kosnan si kaminda nos tin tur libertat di mundu di krea sierto espasio pa nos por tin un relashon. Awor mi ta komprondé e relashon ku Venezuela no ta uno fásil pa manehá, pero e ta nesesario. Ami mes poko dia pasá m'a bèl pa nos tin sinku hende aya nan será ku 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 pasando un situashon masha prekario ku aparentemente no tin prueba ku nan hasi nada malu, anto m'a purba yuda buska algun kontakto si por, lamentablemente mi tin tantu tempu kinan ku m'a pèrdè hopi dje kontaktonan dje aya nan, pero sikiera pa pa wak ki nos por hasi. Pero ni esei nos no por logra paso e relacion ta asina distante y mi ta corda cu antes un telefon te hasta internamente sin sali fo'i Corsou consul tabata yama diputado, diputado ta yama minister, mi ta ta y tur cos tabata regla den un rato y ora. Awor aki ta un proceso masha dificil. Tin intencion di purba di drecha relacion ey si o no? Wak, Laga nos bin un rato djis promé riba e sinku personanan ku ta será enanan. E ta, nos ta lament'é komo MFK profundamente. Nos lider polítiko a hasi hopi intento e tambe pa yuda nan. El a bai asta via di representante di Hulanda aki na Kòrsou, konsulado i enanan. Mi tin konstansia di esei, si. Pero awor aki mi por garantisá tambe ku na momento ku nos drenta komo gobièrnu ku nos por ta tin e mas forsa. Lo nos bai sigui hasi intentonan pa logra liberá e sinku personanan aki. E relashon ku Venezuela, fronteranan ta será. Bin tambe awor aki ku un venezolano pa bin Kòrsou e mester saka un visa. Oke, naturalmente e situashon na e pais ta asina a la deteriorá asina tantu ku hopi persona ta saliendo, hopi suidadano venezolano ta sali pa buska un mihó futuro. Nos problema naturalmente ta ku nos ta un pais chikitu. Nos no por abargá asina tantu hende, anto esei ta buta bo yori pensa tòg den ki forma bo ta bai drecha, pero aunke mi ke bisa drecha pasobra nos no tin un mal relashon, Pero tòg ban wak kon ta habri e frontera pa asina tòg por tin bisa komunikashon entre e dos paisnan. Dus esei mi ta kere ta algu ku nos por hasi sin ningun problema. Naturalmente bo tin e parti covid awor aki di informashonnan ku bo ta haña tòg e no ta wòrdu asina bon manehá na Venezuela. Dus kisas pa e motibu lo bo tin ku tene e frontera un tiki mas será. Pero dje otro un banda. Podernan aheno den nos hemisferio ta pone ku nos mester ta un tiki kouteloso den hasi negoshi ku Venezuela. No ku no ta nos deseo, pero ora e podernan aki ora e disidí ku nan ta bin ku sakshonnan keseinan, anto nos tambe ora komo pais ta wòrdu bisa kastigá pasobra nos a skohe pa sigui ku un relashon di famia, di bisiña ku nos tabata tin ku un pais ku ta serka di nos. Anto esei ta lamentabel. Anto esei ta lamentabel, nos no tine den nos man, anto p'esei mi ta bisa nos mester ta kouteloso. Ku kada desishon ku nos tuma einan. Pero mi ta kere komo suidadano i komo próksimo gobièrnu ta nos mayor deseo di por tin un relashon manera ántes ku Venezuela. Pero manera nan ta bisa, it takes two to tango, entonces e ta dependé tambe di Venezuela su polítikonan, su gobernantenan kon ta sigui ku e pais, anto ku nos por yega bèk na e relashon asina bunita ku nos tabata tin den pasado i ku esta a krea historia aki na manera e barkunan ku ta bin ku fruta, keseinan ku no tei mas. Mi ta kere no tin un deseo di yun yu di Kòrsou pa mira bèk e situashon por ehèmpel na Kòrsou. Pero ban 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 spera ku ku nos por yega tòg na sierto relashon komersial sin ku e ta afektá nos, pero sin ku e ta afektá Venezuela tambe negativamente. Sí, sí. Señor Van Heydoorn. Sí. Ambu, eta, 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 mi tin ku, mi tin ku train un tiki. Un placer, un placer en verdad. Masha danki pa e bishita. Hopi, hopi aña mas pa e partido. Mi ta spera ku bosan por logra surpasá tur e obstákulonan ku e temporada aki tin pa kualke partido ku lo asumí gobièrnu, i mi no solamente na Kòrsou, rònt mundu. Mi ta kere ku e situashon ekonómiko mundial, e situashon di salú mundial, nan ta bisa importante ta ku si bo ta kai, bo ta lanta i bo ta sigui purba i bolbe kai, bolbe lanta i asina te ora bo logra. Korekto. Un plaser. Tur kos bon, danki pa e bishita. Danki na bosan pa permití nos ta den bosan prestigioso programa. Un plaser. Shonandi, di nos banda un danki espesial na bosan tambe pa e sintonia i nos invitashon pa nos próksimo programa pa nos topa otro i bisa bon nochi Kòrsou. Plaser.